hip hop was the platform before social media. Label was the only one that could have an account, and the only people that could tweet was an artist that had a meaning, that has a soulful message that had to be heard in the world. I met Erican Bambata. Erican Bambata. Shocking future. Shocking future. Whoa, I never thought the future would be so shocking as it is. Oh my freaking. Thank you for coming down for first time on. My honor, my honor. Yes, sir. My honor, big brother. Introducing fucking hero in a place to be. Yeah. Hi. F.HERO. Yes. Oops. F.HERO. F.HERO from Thailand. From Thailand. Represent High Cloud Entertainment. Yeah. Thank you for inviting. Thank you for coming down. You know, I really wanted to break it down this with you. You know, like we've been doing this for a long time. You know. Yes. And okay, we started from the beginning, you know, like I want to talk about back then, now, and the future, you know what I'm saying? Okay, let's go. Yes. So, you know, how I met you, I was introduced to hip hop culture in America. And then, you know, I exported, I started the movement, you know, along with the posse from Japan, Zebra, as you already know, Zebra, Ozero, everyone. And along the way, I met this Thai kid in Tokyo. He was introduced to me by a friend. He said, hey, you know, we get along. Hey, you know, you come to Tokyo, we party together, you know? And he said, hey, you gotta come to Thailand. I said, okay. He said, hey, it's almost disrespect right now. I've been inviting you so many times. I said, okay. He said, you got an event, hotel, and a stage for you. Come. I said, okay. I bring my artists to Thailand. I wait at the airport, and I don't see him. That's really good time. Yeah, very beautiful time. Very beautiful time. Yeah. When we are actually feeling it, meeting it, and enjoying the existence of each other, sharing the love of hip hop. Yeah. So it's like, oh shit. And then I come, and he never told me he was a superstar here in Thailand. I thought he was just, you know, hip hop lover. Yeah. And then he's a Jimmy boy, you know? Yeah. And he's all over taking me, showing me. I'm like, what the hell is going on? And I see a big guy. And I see, you know, Petri, BZ, and I see you. Yeah. That's like more than 20 years ago. More than 20 years ago. 30? Almost 30 years. Oh, time flies, bro. Yeah, bro. Almost 30 years. And tell me how you meet Joy Boy. I heard this story many times and I always loved it. Can you speak? Yeah. จริงๆก็เป็นคนเชียงรายนะครับแล้วก็เกิดที่ภาคเหนือนะครับแต่ว่าก็เป็นแฟนเพลงของพี่โจโจยบอยตั้งแต่10 ขวบตั้งแต่12 ขวบนะครับแล้วก็ใฝ่ฝันมากที่จะได้เจอโจยบอยตัวจริงเพราะว่าเราเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนที่อยู่ที่เชียงรายฟังเพลงของโจยบอยเยอะที่สุดโจยบอยก็จะเป็นเหมือนครูโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าเราแรปตามโจยบอยเวลาเราฟังไปแล้วก็อยากร้องเพลงโจยบอยได้แล้วก็เขียนเป็นคัสเซ็ตนะครับแล้วก็รีไวล์แล้วก็เขียนเนื้อเพลงรีไวล์แล้วเขียนเนื้อเพลงแล้วก็ฝึกแรปตามโจยบอยทำให้ได้สกิลตรงนั้นจากโจยบอยมาทำให้สำหรับเราโจยบอยก็เป็นเหมือนอาจารย์เราตั้งแต่12 ขวบเลยพอตอนที่จะเข้ามากรุงเทพเนี่ยเลยอัดเดโมนะครับอัดเดโมเทปลงคัสเซ็ตอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตั้งใจมาหาโจยบอยแล้วก็ยื่นเดโมกับโจยบอยตอนนั้นก็ไปดักเจอโจยบอยที่รายการสดก็คือเกมฮอตเพลงฮิตซึ่งเขาจะอัดสดรู้ว่าโจยบอยจะมาก็เหมือนแบบเป็นกรุ๊ปปี้ครับไปดักโจยบอยแต่ว่าคนที่เจอคนแรกจริงๆคือเพชชี่เป็นคนเดินออกมาแล้วก็เพชชี่ก็เป็นคนรับเดโมของผมไปแล้วก็พาผมไปเจอโจยบอยตอนนั้นผมเหมือนแบบเจอไอดอลนะครับผมก็ร้องไห้เลยตอนที่เจอโจยบอยผมหลังจากนั้นมาก็ดีเจสไปด้ามันคีก็โทรมาบอกว่าเดโมผ่านสนใจมาทำงานด้วยกันไหมแล้วก็เลยได้เข้าไปทำงานอยู่ในก้านคอคลับเป็นที่แรกGango Club แล้วก็หลังจากนั้นโจยบอยก็เลยพาไปเจอพี่ยาสนี่แหละก็เลยได้เจอกันที่ญี่ปุ่น
I remember the story that I'm hearing. You had tattoo. Yes, tattoo Joyce Boy. Joy Boy. Joyce Boy. There. He tattooed himself Joy Boy. Just only one tattoo in my body. You know? And Joy Boy saw it. He said, it's not Joy Boy. You're not Joy Boy. I'm Joy Boy. You're Joy's Boy. Yeah. Joy, they put S, Joy's Boy. Joyce Boy. So he said, hey, I'm signed to you for life, right? He's like my father. Yeah, that's how Joy Boy told me the story, you know? And then I meet him, and we were Joy Boy. I bring the artist to Thailand, and along with him, he bring the artist Hero to Japan. It's been more than 20 years ago. More than 20 years ago. I tried to look for the footage, that day, you know? Yeah. But some of the footage was there, but I couldn't find the whole Gango stuff, you know? Yeah. We'll try to look for it too, you know? We'll keep on looking for it. Yeah, thank you. And then you came to, Japan, and along with the whole Gango Club, you know? Yes. Yeah, and we did the Future Shock. I met African Bambata. African Bambata! Yeah. Because of you invite. Yeah. その時ちょうど B-BOY パークで、ヒップホップの、はい、もう創始者もうアフリカバンバタさんもいらっしゃってて、運転して、僕運転手だったんですけど、ヒーロー見て、じゃあもうみんな一緒に行くぞなんつって。ตอนนั้นก็คิดว่าแบบฟิวเจอร์ช็อคของพี่ยาสนี่คือเป็นแบบระดับตำนานมากๆตอนที่ได้ไปตอนนั้นก็ตื่นเต้นก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสいやもうこちらこそありがとうございますでも本当に the point that I want to make here is that how we experience, how we merge, how we meet before internet or anything, before the social media or the smartphones. So hip hop was a platform to all of us internationally who caught the vibes, and along with that, we meet among each other, we appreciate each other, we understand the difference, but we share the same thing with the music culture that we learned from hip hop. So that was very, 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 very strong message and great feeling to me. I was very grateful that all the thing was going on. And as the foundation starts, and then this I never asked anybody, Joy Boy or you, I never asked. But Joy Boy always kept Gango Club running. Yes. Along with the dancers, the aside, Buddha Bliss, in and out tight. But you went out on do your own thing. Yes. How did it happen? I want to know. จริงๆแล้วไม่ได้ย้อนกลับไปเลยจริงๆแล้วก็คือตอนที่ตัดสินใจออกจากการขอคลับมาทำเองก็ลำบากใจมากเหมือนกันเพราะว่าอยู่กับพี่โจจนตอนนั้นอายุได้ประมาณ38นะครับแต่ก็คิดว่าพอเริ่มมีลูกแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากเติบโตทีนี้พออยากเติบโตเนี่ยเพราะว่าอยู่กับพี่โจเนี่ยจะสบายมากคือพี่โจก็จะมีงานให้จะมีทุกอย่างให้ตลอดมีเงินให้ตลอดเพียงแต่ว่าเราจะมีความรู้สึกว่าเราจะอยู่กับหมายถึงว่าเราจะต้องพึ่งพิงเฮียอย่างเงี้ยจนถึงอายุเท่าไหร่เพราะตอนนั้นเราก็38แล้วในวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเฮียเขาไม่ได้ร้องเพลงขึ้นมาแล้วเราจะทำยังไงต่อก็เลยตัดสินใจว่าอายุ38แล้วก็ควรจะต้องออกไปเติบโตด้วยตัวเองให้ได้ยืนหยัดด้วยตัวเองให้ได้ซึ่งตอนนั้นก็ลำบากใจมากแต่ก็ตัดสินใจขอความกรุณาจากเฮียว่าขอมาทำเองครับ俺からするとすごいジョイボイもヒーローも最高なんだよね俺もそういうフェーズを通ったことがあってじゃあ離れたアーティストもいるしその後また一緒に友達と一緒にして一緒に仲良くしてる人もいるしでもそういうのってIt's about growing up sharing everybody has a different goal sometimes you get on the same train to go to certain direction but goal is different for everyone so sometimes you have to switch your train to go to your destination But when you make that decision, there's another party that you're gonna meet to go along to see the journey, Yeah. And I think it's great that you made that decision, Joy Boy and you. It's wonderful. It's just it's not spray. It's the growth, Yes. And then Joy Boy, like you said, it would have been so easy just to be, under his, umbrella. Yeah. But you went out on to be your own boss, taking own risk.Everything จริงๆตอนนั้นก็ออกมาแบบไม่มีอะไรเลยครับ
เพราะว่าก็แต่ว่าคิดว่าตอนนั้นน่ะเพราะว่ามีลูกสาวจึงคิดว่ามันถ้าไม่ออกมาทำตัวเนี้ยอนาคตพอลูกโตจะยากละก็เลยคิดว่ามันยังไงก็ต้องจัมป์ออกไปให้เหมือนโดดเหวแล้วก็ต้องปีนขึ้นมาเองให้ได้เพราะว่าตอนนั้นผมก็น่าจะ30ประมาณ36แล้วซึ่งอายุเยอะแล้วถ้าเทียบกับเด็กที่มันเกิดเด็กแรปเปอร์รุ่นที่แบบ20ต้นๆอะไรเงี้ยผมจึงต้องพยายามมากกว่าคนอื่นมากๆเพราะว่าตอนนั้นเราอายุค่อนข้างเยอะแล้วพอออกมาแล้วก็เริ่มทำจากอัลบั้มแรกก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เริ่มไปทำธุรกิจอื่นๆเช่นธุรกิจอาหารก็เริ่มทำร้านอาหารเริ่มทำอะไรอย่างนี้มาจนพอมันประสบเรื่องโควิดจากที่เรารับคอนเสิร์ตได้เยอะๆมันก็กลายเป็นเราไม่ได้ออกไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วคือต้องหารายได้ใหม่ๆก็เลยหานักลงทุนเป็นค่ายเพลงขึ้นมาชื่อ High Cloud なるほどね。じゃあそのトランザクション you've gone through some transaction. Alright. So you started, your own music production, also a business to, circulate, the funding for the family to constant, right? And along the way, I know there's many people who have gone that far. From going there to father is a different story. Yeah. And you took it to the father. And the next thing, I haven't been in touch with HERO for a long time. Joy Boy, I see him every once in a while. And I never, ever was interested in Japanese idol movement. Never. But there is one idol that took my heart. The group called was Baby Metal. Baby Metal. Baby Metal. And I, watching it, the music video, like, yeah. Oh, new music video come out. Oh, yeah. Papaya. Papaya. Huh? And I see HERO on the stage with the Baby Metal. I'm like, Yokohama Arena, Yokohama Arena. What? Hello. And then I was like, oh my God. And then I see him not only stepping out of Joy's umbrella, he's even making a bigger umbrella. And then, as I said, you bring in whole new generation, and I am dumb. I see how you carry yourself around. You said your age, you're, coming close to the 40s. Okay, I cannot be just a fresh rappers. I gotta be the play as a role, using my strengths, what I can do to hook up. How Joy Boy hooked you up. You're hooking new generation to you. It's like a generational cultural spiral. Yeah. It's like a torch of an Olympic that we carry on and pass it on to on, Yes, friend. Thank you. Thank you, big brother. Yes. Like you too. No. That's what we're talking Asian about, big brother. This is the culture and this is the community that we share and we're living in. Yeah. And now we talk about then, now, and as I said, I had a label called Future Shock. So I want to talk about future right now. Shocking future. Shocking future. Whoa, I never thought the future would be so shocking as it is. Oh my freaking. But, idea of Future Shock to me is, okay, back in the days, early 90s when I was in New York, there was hip-hop label popping up. But I don't see no hip-hop label in Japan, Tokyo, or nowhere in Asia. So I'm like, we need that stuff because it's going to be an international movement that's going to be happening and I don't want my Japanese people to be late on it. So we started, Zebra, and along with all the, passionate enthusiasts, we started at the label. And it served its purpose. Record company, like I said, hip-hop was the platform before social media. Label was the only one that could have an account, and the only people that could tweet was the artist that had a meaning, that has a soulful message that had to be heard in the world. And then that's how we linked up. And then, now, its whole story is different. Yes. Now it's all online. And now, what amazes me is that from the days that I met you guys, I see this potential and the power of hip-hop that's coming through. But
Not too many people in my generation in the industry saw what I saw. I saw the potential of being inter-Asia because we used to make a records, sell 50,000 copies, 100,000 copies. If you want to sell more, you're gonna make pop records, you're gonna make a fancy records. I'm like, is that what we are here to do? No. There's a people that has a passion to do that, but we don't have a passion to do that. So I said, hey, I say if we can find 5% to 10% who's serious about hip hop, dig our shit in Japan, we could reach out to Thailand, Korea, Taiwan, Vietnam, Malaysia, Indonesia, whatever have you. 5% of each country will give us 100%. You see? And that's what I've been dreaming. And that's what you are trying to do, by hooking up many inter-Asian artists. Banda. Yeah. Oh, many. Tell me about Asian hip hop. from Laos. Oh, wow. Yeah, tell me about it. Tell me about it. ผมคิดว่ามันส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะมันเป็นยุคของอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับที่ผมรู้สึกว่าณวันหนึ่งเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าในยุคประมาณผมเจอกับพี่ยานเมื่อ20 ปีก่อนถ้าคุณอยากจะ go inter คุณจะต้องทำแต่เพลงภาษาอังกฤษเท่านั้นแต่ในวันนี้เรามี Google Translate คนสามารถเข้าใจรามแรปของเราได้จากการแปล Google ผมสามารถเข้าใจตอนแวนด้าแรปได้เลยว่าแวนด้าเขาแรปเรื่องอะไรจากที่ใน YouTube จะมีซับไตเติลอังกฤษแปลให้มันแปลว่าตอนนี้กำแพงภาษาได้พังทลายลงไปแล้ว Alright, so we're talking about producer F.HERO. So as a producer, like hooking up as a label manager, owner, hooking up young artists, you've worked not only the artists from Thailand, artists from Cambodia, Singapore. Tell us about what you see as an Asian hip hop. ก็ผมคิดว่าในวันนี้ครับที่เรามีเมื่อก่อนเวลาเราจะทำเพลงไปสู่อินเตอร์เนชั่นแนลเราจะต้องทำเป็นภาษาอังกฤษเวลาในยุคของผมกับพี่ยาสนะครับ20 ปีก่อนต้องทำเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเพื่อทำให้คนทั่วโลกเข้าใจแต่ในยุคนี้พอเรามี Google Translate แล้วเราสามารถเข้าใจภาษาได้เลยเช่นเวลาผมฟังแบนด้าแรปเป็นแคนเบเดียก็จะมีซับภาษาอังกฤษแปลให้ข้างล่างมันทำให้ผมรู้สึกว่ากำแพงของภาษาเนี่ยได้พังทลายลงไปแล้ว俺も本当に20年前からもう何十年も前からそれを思っててそれを本当に乗り越えられるのはクオリティだとか昔だったら本当にねその国に行って出会って知り合って CD 買って知ってっつってやんなきゃいけなかったのが今タイヒップホップブルブルジャパンヒップホップパラパラノルウェーヒップホップパラパラブラジルパラパラ簡単に出てくる時代になったแล้วมันก็เลยทำให้ผมเกิดความคิดที่ว่าทำไมเราถึงไม่รวมกันทำอะไรสักอย่างในภาษาของเราเพื่อให้ทั้งโลกหันกลับมามองเราที่บ้านเกิดเมืองนอนของเราบ้างเลยまさしくだね本当にだからその言語の壁を越えたcross over the language was the big thing back in the days so now as you has explained technology has leveled up everyone and as I have shared that I've been dreaming of this Asian hip hop for years and years and years so now language and artists can communicate easily now. They can look at Instagram, Twitter, X, shoot, TikTok, papa, let's make a song. Okay, I like that song. And I record in Thailand, send you to Thailand to mix. It's that easy. Yeah, really easy. Easy. See that we've been doing it for years before those days. And what I see, what's most important right now as an Asian hip hop is to, everybody can record, everybody can go over, each country to do live, to make memories, it's great. But to become a really community, we still have a distance difficulty. The reason that I'm bringing this up is because technology is going to future once again. Are you familiar with NFT? Blockchain? Yes. Web 3.0. What I see in my
here in the brain right now is a total new future shock. Wow. Holy cow. It's like a different platform for new generation to come together to bring it on together as one nation under the group, as one whole Asia, you know? So this is the reason I wanted to talk to you today, to share this knowledge and what we can do together to bring in. See, I come from generation where the music label, the mogul, they run shit. They are the one that gets money. They are the one that created Pop Daddy and Jay-Z. But they all go on a drain now. So now it's not about crazy money stuff. It's about preserving the culture, right? Spreading the community, sharing it, expanding. That's what we need to do as an Asian that was been saved our life as, you know, with the hip hop. ผมก็คิดว่าสำหรับผมเนี่ยสิ่งสำคัญตอนนี้มันคือการยูไนต์กันให้ได้นะครับในเอเชียเพราะว่าทุกที่ไม่ว่าจะเป็นเซาท์อีสต์เอเชียเองอีสต์เอเชียอย่างจีนเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันเองทุกที่จะมีฮิปฮอปคัลเจอร์ที่เด่นชัดเพียงแต่ว่าสำหรับผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถรวมกันได้ระหว่างเซาท์อีสต์เอเชียอีสต์เอเชียกับเซาท์เอเชียได้ตรงนั้นเราจะมีพลังอย่างมากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วสำหรับเราชาวเอเชียตลาดเราใหญ่ที่สุดแล้วเรามีมากที่สุดประชากรมากที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะต้องเป็นตลาดเดียวกันให้ได้ That's what we've been down to do from 20 years ago, from the day one we meet, you know? Thank you, big brother. No, they're serious, bro. We're, destined to do this. Not for ourselves, but for the culture, you know? Woo. See, okay, so, I want to break it down to you. With my partner over there, we're selling, digital art. You are Daishiro. NFT, blockchain. Oh, wow. So, Hero, we did the song together, right? With Red Eye. Yes. Let's put some project together. Wow. The digital art, NFT, and we can even make figures, toys. Put NFT on it. We can even play the song that could be only heard, the remix version, that could only heard on the figure. We could do stuff like that. Yeah. And we can bring the avatar icon. I show it to you how we're gonna flip this. Wow. So thank you for coming down. Thank you. Thank you, brother. It's more than pleasure to have F.HERO, one and only. Yeah. ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。Thailand style. Thai, Japan, Western style, Thai style, Japanese style.